Hás gorí aññí kempór hálot kessú tulí dóribolla sair. Añára Arkanottún eçé aiccí dé imanoré hefazot goríbolla, imanoré basaibólla. Afsus, bohút afsus gorá zar. Ze imanoré basaitó aiccí, iman yían eçé aini bisi félair. Aijja Ruháingar maiyafuain Bangladec, Indiyar bodhingor mazé 600 foijjonto Ruháingar maiyafuainné gaa beser. Tahík gorí buzái zaraiyé dé, 600 Ruháingar maiyafuain Bangladecor de Indiyar bodhingor mazé gaa beser dé. Arkan decór mazé ze maa bóinaindóre suk toli hát girár bútore accíl dé ílla maiyafuain aijja Bangladecór mazé aiyóre gaa beser. Kempór mazé ai 400 foijjonto Ruháinga kiristan óigiyoi. Hó cót foijjonto ze? 400 foijjonto Ruháinga kiristan óigiyoi. Ze imanoré basaibólla aiccí, iman yían eçé aní besi félair. Añára sailé, duniyar hóbor ókkol sailé, islami malumat ókkol sailé, dahá za dé ki kafer ókkol musolmanor oinno oinno decór mazé. Kintu Ruháinga ze imanoré basaibólla aiccé, iman yían eçé aní besi félar. Cúdu kiyólla? Thiañlla. Honó uddecco nái, thiañ. Toi e kiristan ódde, itará Ruháinga kiristan hoiyóre zará niki mobail bebohár goró, mani saiyó onorá faiba. Ruháinga kiristan hoilé eçé házar házar aibó. Ede itarár akida thík gorór dé ki Isa aláihissalam Allar fua, nauzubillah min zalik. Isa aláihissalam hár fua ze? Allar fua. Yián óilde Isai ókkolor akida, kiristan ókkolor akida. E akida yiánoré Ruháinga musolmanor bútore fit gorí der. Ehón fit gorí der de der, thiañ yó der. Íte tuáñra thiañ far, íte hoódde ki thiañ yó faile, ikká yó hoi faile cómoiccá ki hoógiyoi na? Eéñte yó to nomás noforí, eéñte yó mosóidor ikká nosai. Cómoiccá ki thiañ faile? Eén hoiyóre kiristan mori zargói. Ótolla aññí onoráre kiristanor mul ki? Isa aláihissalatu wassalamor zormor kessú onoráre kaháni fúnaibólla sair Allar Kuránottún. Nizor mon góra no. Isa aláihissalatu wassalam ibá Allar uggúa mohluk, Allar bonda, kintu foida óiye dé sistem aró dhilla gorí. Zendilla añára foida óiyi dé ki maa de baf miliyóre añára foida óiyi ze. Isa aláihissalam illa foida no óiyo. Isa aláihissalam foida óiye dé cúdu maattún baf sára. Maattún baf sára. E yiánor mazé aiyóre itará Isa aláihissalam Allar fua, illa hoó, nauzubillah min zalik. Allah yián Kuranor mazé esposto saf gorí diyé dé ki, Isa aláihissalam Allar fua no, ibá Allar bonda, Allar nobi. Toi Isa aláihissalam keéngorí óiye? Allah pak tabarak wa taala Kuran Córif mazé formadde ki, فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Ek din Hozorot Moriyom aláihassalatu wassalam gusól goríbolla bóli ekkán gusólhánar mazé giyé, sair agottún forda diyé. فأرسلنا إليها روحنا. Allah pak tabarak wa taala formadde ki, aññí Moriyomor hañsé añár Jibiriloré fathai. Haré fathai de? Jibiriloré. فتمثل لها بشرا سويا. Jibirile, Jibirilor surot no aiyé, insánor, bocóror surot loi aiccé. Zettót mazé Moriyom aláihassalatu wassalame acanak manúic uggúa deikké, ibá asól mazé Jibiril, manúicor surotot aiccé dé. Moriyome hoódde, قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Aññí Allar fana sair tuáñttún, zodi se tuñí basót dóile, forhéz goró dóile, aññí Allar fana sair tuáñttún. Toi Jibril alaihissalatu wassalame juab ki diyé? قال إنما أنا رسول ربك. Ó Moriyom, añí oinno maincór moton tuáñr hañsé aiccí de no. Añáre Allah pak tobarok wa taala tuáñr hañsé di fetháiye de. Hone di fetháiye de? Allaye di fetháiye de tuáñr hañsé. Kiyá? Kiyólla di fetháiye de Allaye añár hañsé onore? لأهب لك غلاما زكيا. Tuáñre uggúa pak fobitro sontan dibolla buli añáre Allaye di fetháiye de. Ibá sontan ibá hoilla gorí dibo, sistem ar dhoilla gorí. Toi Moriyom abala hoór, abala sontan ode añára dekí de, noóile zamai bou miliyóre, noóile zena tena goríyóre, illa bacca ode no ze. Naki gasóttu fári nele, gasóttu to fári no nele. Zamai edde bou miliyóre zibá niki ói ibá bacca, otóba behar ham gorí, hóraf ham gorí, guná ham gorí zibá niki ó, ibá yó bacca ó. Toi Moriyome juab dedde, قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. Ó Jibril, bacca óile to noóile biya gora fore, noóile to hóraf ham gora fore. Añí biya yó no gorí, añí hóraf ham ó no gorí, añáttun keéngorí bacca óibo? Te Jibrile juab dedde, قال كذلك قال ربك هو علي هين. Jibrile hoódde, ó Moriyom, yián endilla óibo de, yián tuáñr Robor uore asan, bicí kothin no, muckil no yián, هو علي هين, bicí asan tuáñr Robor uore. ولنجعله آية للناس ورحمة منا. Yián ekkán Allar fokkottún ekkán nicána, ekkán dolil. وكان أمرا مقضيا, yián faisala ói giyé Allar hañsé. Toi Jibril alaihissalatu wassalam aiyóre fú diyé Moriyomoré. Fú hoçé diyé en hoilé, bazuke hoiyé de ki astinor mazé diyé, ar bazuke hoó de ki lesot, kurdar les asé, kurdar lesot diyé, ar bazuke hoó de mukor mazé diyé, zeén ók fú diyé, fú diyé ar فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. Zettót mazé fú diyé, Moriyom alaihissalatu wassalamottún hamól ói giyói, bacca ói giyói feçot. فانتبذت به مكانا قصيا. Zettót mazé bacca ói giyói, bout dure soli giyói. Maincór tuhumotottún, maincór elzamottún basibálla. Córom lagedde, biya yó no goré. Ehón maincór hañsé zaile hoibó de ki hóraf ham goijjé, hámaká no hoibó ze. Abiya to maiyafua uggúa zodi bacca ói, bacca feçor mazé ói en hoilé, beggúne no hoibó, maiyafua ibá hóraf ham goijjé en no hoibó ze. E elzamottú basibálla bout dure giyói. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Abala bacca feçot óiye, bacca feçor mazé 9 mac asé, ódede zendilla niki añárar maa boinottún feçor mazé 9 mac táke, ila 9 mac accíl, en hoór mufassirin hozorot ókkole. Te abala bacca zormo diya forer, hoctho faruwa, uggúa hájur gasor guijjat giyé Moriyom alaihissalatu wassalam. Zai baade, قالت يا ليتني مت قبل هذا, Moriyom alaihissalam hoódde ki, añí yar age ekká mori zaitam biya. Ebbe nisfo namut ói zaitam biya, bála óito falla. Ehón bacca uggúa biyaiyum, bacca íba biyai baade koumor hañsé zaile maincé ki hoibó añáre? Maincé córom no dibo né? Añí yar age ekká mori zaitam biya. Moriyom alaihissalame endilla hotábattára hoór. Etún mazé Allah pak tobarok wa taala Jibrilor maiddome awaz der, فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. Moriyom zettót bicí hoctho far, ó Moriyom, Moriyom ekkán theilar mazé accíl, theilar nisottún Jibril alaihissalatu wassalame dhak dedde, ألا تحزني قد جعل ربك. Tui perecan no óiyo, tui ocánti no óiyo, تحتك سريا, tuáñr nice ekkán nahár jari gorí diyé, subhanallah. Bacca feçor mazé óile, bacca zormo diya foille hodin ocánti, faní, ikká uikká no lage né ze? Abala moidanor mazé eçé hoçé faní far, hoçé sáya far. Allaye Moriyam aláihissalatu wassalamor nisottún nahár jari gorí diyé. Toi nahár jari gorí diyé, abala gasór sáya asé, gasór íba hájur gas. Gasór thélar engori dóijje. وهزي إليك بجذع النخلة. Abala faní far háibolla. Háiddo no laibo, bát no laibo. Añára bát ó hái, faní ó hái. Allaye nisottún nahár jari gorí diyé, faní no failo. Hána hoçé faibo? Allah hoódde, وهزي إليك بجذع النخلة. Ó Moriyom, tuáñr uore zibá niki hájuror théla asé, e zomana íba udinor mousom, udinor mousomor mazé hájur gasor mazé hájur no dóre, fata utai fua zagói. Endilla mousomor mazé hájur ó nái, thélar mazé. Allah hoódde, بجذع النخلة. Ó Moriyom, ó théla asé, thélaré ekká laro. Thélaré ekká keén goró ze? Laro. تساقط عليك رطبا جنيا. Tui zettót thélaré taniba, lariba, tuáñr uore taza taza kéjur ókkol fala zaibo etunor mazé. Subhanallah. Mora gasottún gula di fare dibo honnúa? Hána di fare dibo honnúa? Razek honnúa? Allah. Moriyom aláihissalatu wassalamore moidanor mazé gas sára, mane fata sára, endilla zagattún kéjur diyé né no de ze? Nahár jari gorí diyé né no de ze? Íba di fare de hone? Allah. Yá yó. Yián tukka racon bondo óiye buli hoóde WFP bondo ói giyé, manúic uwacca moribo. Manúic uwacca moribo, maincór mukóttun neledde. ہم مسلمان ہیں مگر ہم میں مسلمانی نہیں، دل میں ایمان ہے مگر ایمان میں کامل نہیں۔ Allah fottí uggwá báiyoré, Allah razek de, Allah hálek de, yiánoré biccác aníbolla toufik dan gorouk. Abala Allaye sórai jari gorí diyé, hájur diyé. Allah hoódde Moriyomoré, فكلي واشربي وقري عينا. Ó Moriyom, tui foóila hána, faní no faiyóre ocánti, perecani óili. Yá háiyo, fiyo, وقري عينا. Tuáñr sukóre yó thánda goró. Allah hoódde, فإما ترين من البشر أحدا. Zodi cé tui honíkkare dekíle, yá bacca ói giyé, yá bacca zormo di félaiyé. Bacca zettót zormo di félaiyé, maincóre zodi dekér dóile, tui dekór dóile, maincé ótoba tuáñre dekér dóile, ki goríba? Maincóttu basa no foribó, biyá no goillé, hóraf ham no goillé, bacca hontú óibo? Allaye yián juab dibolla cíyai dedde. فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Ó Moriyom, tuñí hoibá de, aññí ruza raikkí, aññí aijja honó maincór loi hotábattára hoói no faijjúm, honó maincór loi hotábattára hoói no faijjúm. Eén hoibá tuñí, Allaye cíyai dedde. فأتت به قومها تحمله. Yá Moriyome bacca ói giyói, bacca loiyóre koumor hañsé aiccé, farar mazé aiccé. Farar mazé zettót aiccé, maincé hoódde, قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. Ó Moriyom, tui ekkán ta hóraf ham goijjó, yá bura ham goijjó. Tui biyá no goillá, biyá no goillé bura giyé de zolot zaiyóre hóraf ham gorí bacca íba biyá óiye de. Hámaká beggún no hoibó ze. Tui ekkán ta bura ham goillá yá. Maincé hoódde, farar maincé. يا أخت هارون, ó Harunor boin, ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. Tuáñr bafe to hóraf ham goríye no accíl, tuáñr maye to hóraf ham goríye no accíl, tuñí kiyá hóraf ham goillá? Maincé hoódde. Tabala Moriyom aláihissalatu wassalamore Allaye hoódde ki, honíkkar loi hotá no hoibá. Zodi cé tuáñttu fusár goillé, tuáñr baccar ikká icára goríba. Baccar ikká icára goríba. فأشارت إليه. Yá Moriyom aláihissalatu wassalame icára goijjé. Baccar ikká icára goríba. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Maincé hoódde, ó Moriyom, tui no matiyóre uggwá dhúlonor fuar ikká icára gorí dór. Ki dhúlonor fua íballa añára hotá hoi faijjum né ki? Dhúlonor fuainde hotá hoi fare né ze? Hotá hoi fare né ze? Allah kuduroti dile fare, ete am báfe añárar dhulor fuainde hotá hoó né? No fare. Taré keéne hotá hoi faijjum, uggwá dhulor fua. E tunor mazé maincé zettót ma hotábattáre bicí hoór, ibá namazer gá, dhulor fuare ki icára gorér, ín leká gorér, keéne ede, fol óiye no hono, enga gorór. E tunor mazé Isa alaihissalatu wassalam dhule noór. قال إني عبد الله. Isa alaihissalatu wassalame hoódde, aññí óilam de Allar bonda. Aññí hár bonda ze? Allar bonda. وآتاني الكتاب وجعلني نبيا. Allaye añáre kitab ó diye, nobi ó banaiye. Kitab ó diye, nobi ó banaiye. Muhtaram hazirin, Kuran Córif tofsir goittó saile lait bos furai zaiboi. Aró huzur ekkán cómoi diye de. Yára buzí. Zará niki Isa alaihissalame dhulonor fuaye gobái diye de ki, aññí Allar bonda, añáre Allaye nobi banai kitab diyére di feçáiye de. Buijjó né ze? Abala zará hoó, Isa alaihissalatu wassalam Allar fua, Allaye duniyat asmanottún duniyar mazé di feçáiye de. Ibá Allar fua. En hoó, yián ki hotá sóiyi náki búl? Búl. Maincé no buzédde tolla e Kiristan dormo kobul gorédde. Añárar akida óilde, biccác óilde ki, Isa alaihissalatu wassalam Allar nobi, ibáre Allah pak tobarok wa taala tuli félaiye asmanottún. Duniyattún tuli félai asmanot loi giyói, ahéri zomanat di feçáibo. Ahéri zomanat di feçáibo. Yá ekkán asé góthona. Isa alaihissalatu wassalam zettót mazé dhoóñr óiye, maincóre Allar ikká dawot der, Islamor dawot der. Yuhudi ókkole Isa alaihissalatu wassalamore kotol goríballa erada goijjé. Gíri félaiye, húlasa bábe hoói. Gíri félaiye gór, ziyán niki Isa alaihissalam táke yíanor mazé. Uggúa manúic di feçáiye, Isa alaihissalam asé né nái, sógoi. Allaye yían formadde, ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Yuhudi ókkole saádde ki Isa alaihissalamore kotol goríbolla, Allaye asmanottún saádde ki Isa alaihissalamore basaibólla. Yuhudi ókkole kucíc gorédde Isa alaihissalamore maribólla, Allaye kucíc gorédde Isa alaihissalamore basibólla. Kucíc hár gán kamiyab óibo ze? Allar gán. Te bóle manúic uggúa di feçáiye bútore Isa alaihissalam asé né sógoi sai. Allaye Jibrailor maiddome Isa alaihissalamore tuli loi giyói. Manúic zibá gólli loibo, íba Isa alaihissalamore cokol banai diye. Abala ítara hoódde etún no aiyér ké, etún no aiyér ké, saádde ki Isa alaihissalam cokol do, hoódde ibá né Isa, hoódde ibá né Isa, ar hoódde hoódde no. Ibá Isa óile añára di feçái dibo manúic ibá hoó. Accá, añára manúic di feçái diba de, ibá hoódde óile Isa alaihissalam hoó. Ektelaf gorí ítara bazabazi ói giyói. Engori hoódde no, no, ibá Isa, Isar cokol endilla no né, ibá endilla kurta kadde no né. En hoiyére ibáre súli sorai, ibáre kotol gorí félaiye. Te Allah hoódde, إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا. Ó Isa, perecan no óiyo. Zettót mazé tuáñre ítara gíri félaiye maribólla, aññí Allah así, tuáñre aññí basaiyúm. Ódode, ehón asmanor mazé tuli félainni, fore aññí tuáñre ورافعك إلي, ehón tuli félain, إني متوفيك. Manúic zendilla niki duniyar mazé more, endilla tuáñre yó mariyúm aññí, wofat diyúm. Ehón dilla gorí asmanot tuli abar di feçáibo, Allaye abar Isa alaihissalam mittu óibo. Te asmanottún nazel óibo de, lamibo de, yían óilde zaga honnán, Dimockor mosóit, ziyán niki Siriya buli hoó, Siriya nam fúinno zon onora, ziyán ehón mujahid ókkole kobza gorí félaiye. Siriya mujahid ókkolor kobzar mazé aigiyói. Ze mosjidor mazé, mosjide minaror mazé Isa alaihissalam nazel óibo, yían ehón mujahid ókkolor kobzar mazé aigiyói. Gozuwaye Hind cúru óibar mani zahér zahér alamot din dahá zar. Allar nobir hádisor mazé asé de ki, Gozuwaye Hind óibar age Cámor mazé fotuhat ókkol cúru óibo. Ehón Cámor bútore, ziyán niki Siriya buli hoó, yíanoré Cám. Yían ehón fotá gorí félaiye musolmane. Toi e mosjid yíanor maze Isa alaihissalam nazil óibo, lami bade Dojjallare kotol goribo diya. Te Isa alaihissalam zinda asé né naki nai ze? Naki mori giyói? Te ítara uggwá Isa alaihissalam cokol bani félaiye de. Allah yían hoór, "وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم." Ítara Isa alaihissalam mariyó no fare, súlito corai no fare, kintu ítara ki ói giyói de, tocbih mucaba ói giyói. Ibá Isa no, mucaba ói giyói ítara. Ektelaf ói giyói ítarar bútore. Asolor maze, hakikotor maze Isa alaihissalam zinda, ahéri zomanar maze aibo, Imam Mehedir kiyar maze, Imam Mehedir zomanar maze aibo, Dojjallare duñrai kotol goribo. Yían añárar akida. Toi ziyán niki ehón Siriyar maze musolmane kobza gori félaiye, ibar amir óilde ki Abu Muhammad Al Jaulani. Onora zara mobail bebohar goró, ítara saiyó. Ibá óiye de ki 2016 maze ibá gothon óiye, jomat ibá e bosór azad goijjé diya Siriya. Beci zulum goijjé, Arkanor musolmanore ki zulum goijjé? Beci zulum goijjé. E Siriyattún manúic Turkir maze házar házar rifuzi óiye. Aijja e Siriyar maincé, Siriyar musolmane mehénnot gorí, kucíc gorí, juddó jihad gorí, ore ettefak ói, Siriyare fotá gorí, ziín niki hijrot goijjíl, ziín muhajir bonnil, ziín niki ki goijjíl, rifuzi óil, íinore abbar góla félaiye Turkittún ehón. Ehón cán cókot sáte rokto diyóre Islam azad gorí félaiye, dec azad gorí félaiye. Ó Arkanor musolman, báfi só, aiccó de wala ho bosóror, 8 bosóror, 8 bosóror bútore ki goijjó? Aijja Ruáingar musolmanor fuaindórottún átor maze wá foiddé de átiyar, aijja Ruáingar maincóttun matár maze wá foiddé de ki luwar thufi, aijja Ruáingar maincóttun gaar maze wá foiddé de ki luwar hór, aijja Ruáingattún moidanor maze wá foiddó, ehóno ki añára góre góre. Siriyar un zindilla musolman, añára yó musolman. Afganistanor un zindilla musolman, añára yó musolman. Ítara dec azad gorí farer, kuffar ókkol loi mukabela gorí, añára kiyá no farir? Ektelaf gorí de Allah. Cáir ókkole formar, حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، ایمان بھی قرآن بھی ایک۔ اے قوم مسلمان ہو خبردار، خبردار، یہ وقت نہ غفلت کا ہے، ہوشیار ہو ہوشیار۔ اس قوم کو اس مہدی برحق کی ضرورت، او جس کی نگاہ زلزلۂ عالم افکار۔ Accá, añára Ruáingga añárar bútore hoói, fólana e tonzim, fólana e tonzim, fólana e guruf, beggúnor Allah hoówa, beggúnor nobi hoówa, beggúnor Baitullah hoówan, beggúnor din hoówan, beggúnor iman hoówan, beggúnor moksód hoówan, beggúnor Arkan hoówan, beggún ki? Ruáingga. Beggún ki? Beggún musolman. Beggún zodi ek óile, اے قوم مسلمان ہو خبردار، خبردار، یہ وقت نہ غفلت کا ہے، ہوشیار ہو ہوشیار۔ Baitullah yó ek óile, Kuran ó ek óile, nobi yó ek óile, din ó ek óile, beggún Arkanor moksód ó ek óile, beggún Ruáingga óile, fólana tonzim, fólana tonzim, fólana tonzime kiyá faiye? Beggún ettefak óiyore Arkanor maze goli goi. Incállah, summa incállah, Arkan azad óite 2 hafta no laibo. Ó musolman, ettefak ói, ekkán ettefakor cóñço mikká mesal hoi onorare. Tinná bóle goru, tinná ki ze? Goru. Uggúa hala, uggúa dóla, uggúa lal. Tinná sorer, baf uggúaye báng gorí hámla goittó sarar, tine zone, tinú goru báiye lec loi berai félaiye. Berai félai tinná tin mikká ói giyói. Baga bóle ekkátta hámla goittó saile ibáye mare, ekkátta hámla goittó saile ibáye mare, ekkátta hámla goittó saile ibáye mare. Baga hoódde no óibo de niya. Ítare cíkar gorí no faijjó de nái. Ítare bóle ektelaf foida gorí di añí. Bage báfer. Báfi báfi de hoódde ki? Óde uçáin tiya, tuáñrare hámla no goijjum né? Ekkán hotá hoi añí tuáñrare. Hoó tuáñrar bútore dóra zibá niki asé, ibá zodi bair gorí dódde óile tuáñra basi faribá. Hoóde kiyá hoór né? Duróttu sai dólaré dahá zadde. Ótolla tuáñrare hámla goittó aiccí de añí. Tuáñra dóla wala zodi eri di félailé tuáñra basi faribá, tuáñrare honikka hámla no goríbo. Lal hoódde hala hoódde añáre hoói na. E dóla ye ite añáre dóngco gorédde. Za bair ó beça. Zettót bair gorí diyé, baiggé kina loi zaibar háiye cúndor gorí. Hái félaiye. Abar aiccé. Aiyóre zettót moisá duñjil ikká asé, hámla gorér. Abar hoódde baiggé, "Uçá lailla, añár rong ó lal, tor rong ó lal. Tui laile mili de. Tui hala ela milor niki tui? Tui tar fúañti kiyólla millos tui?" Dór beça, no mile. Lailla hoódde, "Ó mare ói na. Añí to lal, ita hala. Dór beça, ikká za." Ítara ek kinare ek kinare ói giyé. Ítara alada alada goríyore hámla goijjé. Ki asé? Baiggé. Foila ettefak accíl de gorí faijjíl né ze? Allah hoódde ki, "ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم إن الله مع الصابرين." Yián hoódde Allah ya. "وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول." Allah de Allar Rosulore etaat goró. "ولا تنازعوا." Ibá halaiya, ibá dólaiya, ibá lailla hoiyóre hoijja no diyó. Zodi hoijja diyó de óile, "فتفشلوا وتذهب ريحكم." Tuáñra buzdil ói zaiba goi. Tuáñrare maincé hámla goitté, tuáñrare maincé ducmoni goitté forwa no goríbo. Toi forwa no goille tuáñrare hámla goríbo, tuáñra basi no faribá. Ótolla hoódde ki Allaye, "ولا تنازعوا", hoijja no diyó. Fálana e guruf, fálana e guruf, añára hoijja no diyum. Añára ettefak ói, incáallah, ettefakor mazé Allar modot asé. Ó báiyain, alem, ulama, awam, mastor, gura, bura, beggún ettefak ói, incáallah, ettefak ói ham gorí zaile Allar modot táibo. Ei yiánor mazé Allar modot táibo, añára Ruáingga support táibo, oinno koum ókkole support goríbo, mane añárare kuffar ókkole dekíle bói goríbo, añára nizor decór mazé asani sai zai faijjum. Allah añára fottí eggúa báiyoré nizor bútore ettefakiyotor sifat yián aní, ettefak ói Arkanolla ham goríbolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.